Malɛ malɛ dämaarä yɛn nyimaarä diaal tin nhɔk kɛ ruacni Kuɔth, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ kä yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämaadun David Kak Col kɛ Gambɛlɛ. Cɛ jany kanɛ mɛn ben kä lany kɛ luɔ̱n ti gööl ti cɛ pen ɣöö bä ben. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci kɔn ben kä quarter in rɛwdɛ rɛy ŋi̱i̱cdan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw tin la nyin duël gɔrä cäŋ lɔ̱ŋä. Ya, quarter rɛwdɛ mɛ ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä cäŋ in nhiam, ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä tukdɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛnɛ cäŋ in jul. Beni kä cäŋ in rɛwdiɛn, beni cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, wala te kɔn cäŋ in ŋuandiɛn. Jɛn go̱o̱r mɔ bä lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn wä nhiam lɔ̱ŋ palnɛ. Lɔcdä tɛth kuäär wa kɛɛliw kɛ ɣöö ci nɛ yop, ci nɛ nööŋ gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö bi nɛ ruaacni ku bi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ci nɛ rɔ thiec nhiamdu kɛ ɣöö thilɛ nɛ lua̱ŋ gua̱a̱thdin. Lua̱ŋ dee nɛ lät ni ŋɔaani bee kɛ ji̱ kärɔa, la lua̱ŋ yiëëkdu min gɔaa kärɔa. Kum nɛ bi ji̱th kɔ lɛp kä bi lɛpda gua̱a̱thdin, bi riny gua̱a̱thdin nɛ ruaacni ku thi̱n kɛ ɣöö bi nɛ tekɛ cuɔp lɔaac mɛ nööŋ ji̱n kärɔa. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci nɛ ci yɛ kam nɛ kɛ ɣöö ci nɛ thiec ci riɛ cu kuäär in di̱i̱t. Amen. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni kɛ tukdɛ. Te kɔn kä cäŋ in ŋuandiɛn, cäŋ in ŋuandiɛn min latdɛ ni dieny ruaacni Kuɔth. Ɣöö dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn dieny i̱di? Banɛ jɛ dieny ala ɣöö riet kɛl mɛ cäät kiɛ banɛ jɛ dieny gööli. Ɣöö banɛ ruac Kuɔth dieny kɛɛl ala kɛl mi cäät kɛn ɣöö banɛ riet tin lotdɛ. Riet tin guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn bi kɔn kɛ tit min cualɛ context kɛn holistic. Ya, kɛn kɔn wä rɛy kuendan kɛ Bible, tëëkɛ mi bä la̱t kɔn, mi bä kuen kɔn kä min ca gɔ̱r kä bok ŋi̱i̱cädan. Ca lar kɔn ɛn ɣöö ji̱ duɔl a Kuɔth ni ji̱ Seventh Day Adventist lotdɛ lar kɛ William Miller, lar jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋäcädiɛn kɛ ruaacni go̱o̱kä. Ta̱a̱n jek ji̱ Adventist ŋäc ruaacni go̱o̱kä kɛ jɛ lotdɛ te tha̱a̱ndɛ kä ŋi̱i̱cɛ ca thöp ɛ dämandan William Miller. Cäŋ ni min tin ci William Miller kɛ ŋi̱eec kɛn diaal ci kɛn jɔc tɔ̱ni ala ti wee ko̱k kɛn diaal. Ŋotdɛ duɔ̱ɔ̱p yɛ cɛ kuany kɛ ɣöö ba ruaacni go̱o̱kä loc kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi lot rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ rialikä ala duɔ̱ɔ̱p mi ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p yɛ cu ben duɔl ɛ Kuɔth. Ala duɔth gan cɛ kɛ ben duɔl ɛ Kuɔth dhi̱n tin jɔak kɛ te kɔn thi̱n ɛ mi la Seventh Day Adventist. Lotdɛ cɛ jakä ɣöö bɛ tuɔɔk. Lar kɔn ɛmɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k ruaacni go̱o̱kä kɛnɛ ta̱a̱n kuɛn kɛ kɛ te kɛn kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Bible rialikä. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ruac kɛ kui̱ dieny Bible kä kɛ duɔ̱ɔ̱p, especially ruaacni go̱o̱kä. Mi dieny kɔn kɛ, te kɔn kɛ dieny i̱di̱i̱di. Banɛ kɛ dieny kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ruac Kuɔth ɛ nyuɔ̱th kɔn. Kui̱c ɛmɔ a lɛk ti Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m wi̱c mi dee kɔn ruaacni kɛ dee kɔn kɛ dieny kɛ jɛ. Tɛth lɔcdan kä ta̱a̱nɛ kɛ cuɔp lɔaac. Kɛ kui̱c ɛmɔ wanɛ kä min ca gɔ̱r kä thuk Kuɔth ti gɔw min ci Yecu ɛ lar kä Mɛthiu ciök 5:28. Ruac mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn kɛ kuɛn kɛn tɛ̈ŋni ti̱ti̱ni. Mɛthiu ciök in 5diɛn kuɛ la 18diɛn. Mɛthiu ciök 5:18 tëëkɛ ruac mi ca lat kɔn thi̱n gua̱a̱th mɛ ca lar kɛ ɣöö puc in lar jɛ yɛ. Min ŋuɔ̱t nhial kɛnɛ piny thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl kiɛ riet mi tɔt mi ba woc kä ŋut amäni mi ci ŋɔak diaal a thuɔ̱k. Ca lar kɔn ɛnɔ tɛnɛ mi ruacni Kuäär ni Yecu kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛthiu ciök 5:18 jɛn cɛn bä kɛ ɣöö bä ŋut kɛnɛ ruacni göökni ben woc. Ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn jak ruac ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ci Yecu cɛ ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋuni. Kä gɛt jɛ thi̱n bä ɛlɔ̱ŋ ɛn i̱ tëë cɛ jek luaak Kuɔth thilɛ bo̱o̱th pal lat kɛn ɣöö ci Yecu lat kɛ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t bɛ kɛ rɔm thi̱n kiɛ bɛ kɛ jakä gɔaa. Ŋäc kɔn mi ca wä ŋuɔ̱t rɛy Baibol lor ni kɛn ruacni Kuɔth. Kɛn cual kɛ tɔ̱ni i̱ lɔɔ. Tin bap kɛ ruacni go̱o̱kä tin ci go̱o̱kä lat thi̱n kɛnɛ tëë ci Muthɛ kɛ ŋi̱eec. La ka mat kɛ kɛɛl kɛn diaal la mi ca wä nɔ lat kɛ ni Baibol kɛɛliw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba woc kä riet Kuɔth tin ca gɔ̱r. Mɛni mi ti diaal, mɛni mi cikɛ thuɔ̱k. Banɛ riet Kuɔth ŋa̱c i̱ ɣöö kɛn kɛ ti ca bi gɛɛr. Nɛmɛ ci ruac Kuɔth ɛmɛ jɛ la̱r kɔn min ca gɔ̱r ɛ Kuäär ni Yecu kiɛ ca lar ca gɔ̱r ɛ Mɛthiu ɛ la ruac Kuäär ni Yecu. Jɛn riet Kuɔth thilɛ mi ba gɛɛr thi̱n. Ruacni Kuɔth tin ca gɔ̱r thilɛ mi ba gɛɛr, mɛni mi ci ŋɔak diaal, mɛni mi cikɛ thuɔ̱k. Can ruac ca gɔ̱r ɛ Puɔl kä Timothi rɛw rɛ ciök 3 bɛth 15 met kuɛn. Puɔl cɛ ruac gɔ̱r kä Timothi ciök 3 bɛth 15 kɛnɛ bɛth 16. Lɔdɔ kɛ bɛth 17. Ŋu ci Puɔl lat kɔn guamɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn luäk kɛ ta̱a̱n dee kɔn liŋ ta̱a̱n dee kɔn diany thuk Kuɔth ti gɔw kiɛ ruacni go̱o̱k kɛ pua̱nykiɛn. Timothi rɛwdɛ ciök 3. Ruac in ca lat tin jɛ nɛ. Ca lar ɣöö nɛnɛ. Kä ti̱emɛ ni ga̱rä duëëni ɣöö ŋäc ruac Kuɔth in rɛl rɔ. Ruaacni tin tekɛ lua̱ŋ kɛ nyuuthdu kɛ kui̱ kɛnɛ kɛ ŋa̱th Kritho Yecu. Ruac Kuɔth kɛɛliw ŋun Kuoth kä gɔaaɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛnɛ kui̱ luäkä kɛ mi jiɛɛ kɛ kui̱ nyuuthä dui̱rä kɛnɛ kui̱ ŋi̱i̱cä cieŋ cuŋni. Kɛ ɣöö dee raan Kuɔth ro̱ŋ kɛ gɔɔy diaal tin go̱o̱rɛ kɛ kui̱ lätni ti gɔw. Ruac mi ci Puɔl nyɔk mi mɛt jɛ kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ruac Kuɔth kɛɛliw mi ca ruac Kuɔth kɛɛliw kɛn jɛ kä tuk cä kä ɣɔaa wen kä nyuuth. Thilɛ gua̱a̱th mi ca pɛl la mi ci raan dee luäk kɛ ɣöö dee raan ŋi̱i̱c in gɔaa dee raan a jek. Ci Puɔl lat, ci Puɔl wär kɛɛliw ɛn ɣöö ruac Kuɔth ce̱tkɛ ta̱a̱n ci Timothi jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. A wa jɛn kɛ ruaacni tekɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ raan nyuɔ̱th kɛ kui̱ kɛnɛ kɛ ŋa̱th Kritho Yecu. Kɛ ruaacni te tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ raan nyuɔ̱th kɛ kui̱ kɛnɛ. Dee kɛ raan lua̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c, dee kɛ raan bo̱th, dee kɛ raan bo̱th kä luɔt kɛnɛ min thuɔ̱k kɛ ŋa̱th ran kɛ Yecu Kritho kɛ ruaacni tin ca gɔ̱r. Ala mi ca wee nɔ luɔt ni kɛ ruaacni Kuɔth diaal. Ruaacni tin tekɛ lua̱ŋ. Ruac Kuɔth rɛl rɔ jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ raan bo̱th kä ŋäc kɛnɛ. Ruac Kuɔth kɛɛliw ci tha̱a̱ndɛ. Ruac Kuɔth kɛɛliw jɛ lat Puɔl ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔrɛ cu wɔm thi̱n kä bɛth 16 ɛn ɣöö kɛɛliw ŋun ɣöö Kuoth. Gɔaaɛ kɛ kui̱ ɣöö dee raan ŋi̱eec kɛ jɛ. Gɔaaɛ kɛ kui̱ ɣöö dee raan luäk kɛ mi jiääk. Kä jɛn bä gɔaa kɛ ɣöö dee raan nyuɔ̱th duerɛ. Gɔaa bä kɛ ɣöö dee raan ŋi̱eec kɛ kui̱ cieŋ cuŋni. Kɛ ɣöö bi raan Kuɔth bɛ ro̱ŋ kɛ gɔɔy diaal tin go̱o̱rɛ kɛ kui̱ lätni diaal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan gɔy, thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee raan gɔy jek thi̱n mi ci raan liŋ ni mɛn ci Kuoth ɛ lar. La cäŋ ti cuɔm ni ti ŋuan ti gɔw thi̱n pa̱ny rɛy tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Mɛn dee mɛn jak ciaŋ ran kä gɔaa kärɔa. Ɛ mɛn ci ruac Kuɔth ɛ lar. Guur ran kɛ mɛn ci ruac Kuɔth ɛ lar. Gɔɔy in thuɔ̱k, gɔɔy cieŋkä, gɔɔy cɛrɛ. Mɛn ŋäc ŋuani mɛn thuɔ̱k jɛn ci kɔn ŋa̱c kä thuk Kuɔth ti gɔw bä ɣɔn gɔaa ɣöö luth Kuɔth i̱ jɛn tuk ŋäc ŋuani kɛ jɛn tuk pɛlä. Mɛ ci Puɔl cɛ gek Timothi lo̱ŋ kä mɛ kuɛn kɔn mɔ gɔaa puc kɛ kɔn kɛ jɛ luɔt mɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Kuoth cɛ ruacdɛ ŋun ɛ la mi ba kɛn gɔy diaal ɛ ti ɛ do̱ ba kɛ jek thi̱n. Canɛ wä kɛ ruac mi ci Kuäär Yecu lar kä Mɛthiu cio̱k 15, kä Luk cio̱k 14 bɛth 17. Luk cio̱k 14 bɛth 17. Yecu cɛ ruac lar gua̱a̱mɛ jɛn kä cu Yecu kɛ lat min ca lat kɛ kui̱dɛ rɛy buɔ̱kni diaal a tuɔɔk ni kä buɔ̱kni Moses kɛnɛ buɔ̱kni göökni diaal. Ɛn dee ti kuɛn kɔn kɛ tini kuɛn kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn a diɛny kɛ jɛ. Mi diɛny kɔn ruacni Kuɔth ci kɔn kɛ bi da̱a̱k gööli. Kiɛ banɛ jɛ guic ɣöö bi kɔn ya̱p ɛmɛ a kɛn. Nɛy ti ŋuan kɛn wa cikɛ rɔ̱diɛn riet kä ɣöö bi kɛn kuɛn tin ca gɔ̱r jɔk Baibul kä. Mi ci ŋi̱i̱c ti ciek ciek jek ca gɔ̱r jɔk Baibul kä ti ciek ciek la ti pɛr ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ cu ka̱n bikɛ cu guic ɛ kɛn bi Baibul kɛɛliw ɛ kɛn bi cu lat tɔ. Bi rɔ cua moc kɛ kɛɛl bi cu naŋ la wi̱i̱ lat kɛ kui̱ Baibul kä kɛɛliw. Bi ŋi̱i̱c kɛɛl bɛth kɛɛl mi tɔt bi lath kä Baibul kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ bä mi lɛt kɔn kuɛn Baibul kä kɛ luɔtdɛ. Banɛ jɛ dhil lat ɛ kuɛn kɔn nɛ ɛ la ruac Kuɔth kɛɛliw. Bɛ dhil mɛn ji̱ ruac Kuɔth kɛɛliw ɛ lat kɛɛl. Bi kɔn ɛ dhil tit la kuɛn kɔn Baibul kɛɛl ci kɔn ɛ bi kuɛn ɛ dee kɔn ci dee kɔn lar mɛn ca gɔr tuk cäk ɣɔaa guamɛ ɛ duŋ tuk cäk ɣɔaa cɛ mɛt kɛn mɛn ca gɔr kä nyuth. Bi kɔn Baibul kuɛn la mi mɛt kɛɛl la mi cɛɛt kɛɛl la mi lat ni mi pɛr cɛ guɛl kä rɔɔdɛ. Nɛ mɛ jɛn Yecu ɛ lat kɔn tëë ca lat kɛ kui̱dɛ ni kä ruaacni ni kä buɔ̱kni Moses kɛnɛ göök. Buɔ̱kni Moses kɛnɛ göök ala mɛt ruacɛ kɛ kui̱ Yecu kɛɛliw. Ɛ kɛl kɛɛliw kä buɔ̱kni Moses. Kä bɛ dhil ca̱a̱t bä kɛ tin ca lat Isaiah, bɛ dhil ca̱a̱t bä kɛ tin ca lat ɛ göök diaal tin kɔ̱kiɛn. Mɛni Joshua, mɛni Samuel, ti a lat tɔ̱ ɛ kɛn kɛn diaal kɛ kui̱ Yecu Kritho bika kɛɛl kɛn diaal. Yecu na jiök ɛn tɛ mi diɛny yɛn thuk kɛ thuk ɔ bi yɛn kɛ dhil diɛny. Ala Baibul kɛɛliw ɛ kɛɛl bi tëë ŋi̱i̱c kɛɛl mi go̱o̱ri di kuɛn rɛy Baibul kä. Bi dhil kuɛn Ɛ ci bi ka̱n ni bok kɛɛl kärɔa thi̱n. Mɛn ca lar kä bok mɛ kɛnɛ mɛn ca lar kä bok mɛ kɛ mɛn ca lar kä bok dɔ̱ŋ. Lotdɛ ɣöö bikɛ pa̱a̱r tha̱a̱ŋ gua̱thni kuën Baibol ɛ cɛ ce̱tkɛ ŋa̱r ma̱r ma̱a̱ri thurni tin la ruɔ̱ɔ̱lkɛ. Kuanɛ lar i̱ mi tëëkɛ thurni ti ca thuɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r kɛɛl ba kulɛ nyɔk däk ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ba bak ba bak kuanɛ lar mi ɛ warɛgak lotdɛ ɣöö ba rɛɛt ba rɛɛt ba rɛɛt ba rɛɛt ɛ warɛgak ɛmɔ. Thurɛ kɛɛl kä thurɛ kɛɛl ɛmɔ bɛ yut te kä rɛɛt warɛgak ni ti gööl bi rɛɛt kɛɛl ku la kɛn bi ben tuɔ̱ɔ̱m kɛnɛ rɛɛt ɛn dɔ̱diɛn. Ca cɛn ŋun guamɛ ɣöö mi ci rɛɛt ti gööl mi ci kɛ ma̱a̱r dɔ̱ŋ di thurɛ jiök tɔ̱rɔk dɔ̱ŋ di inɛn. Dɔ̱ŋ kɛ rɛɛt tɔ̱ rɛɛt da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛɛt da̱ŋ ŋuan. Mi ci kɛ ma̱a̱r di thurɛ jiök tɔ̱rɔk di inɛn duundɛ ɣöö mi ci rɛɛt kɔ̱kiɛn nyɔk mi reep kɛ thi̱n. Lotdɛ ɣöö di yɛ wä nyɔk ɛ guɛc bä. Ɣöö di thurä diɛn bä di yɛ wä nyɔk mi nɛɛni jɛ dɔ̱ŋ di thurä man plɛɛk nin kiɛ nyan tɛɛr. Mi ci rɛɛt kɔ̱kiɛn nyɔk mi mat kɛ thi̱n dɔ̱ŋ di yi thurä ya̱a̱ŋ di yi lɛ wä nɛn thi̱n. Kɛ kɔr kä mɛn ci thurä ni ku ruɔ̱ɔ̱l ci ti ŋuan ti cop kur ci kɛ ruɔ̱ɔ̱l ci kɛ ruɔ̱ɔ̱l gua̱a̱k kɛɛl kɛ juakdɛ. Wa dɔ̱ŋ di yi wä nɛn ni ɣɔw bi gul nɛn gul a thurä wec muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi yɛ lɛ wä nɛn cɛ lɛ tenɔ cɛ lɛ wä cɛ lɛ wä thur wec muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t kɛɛliw mi te rɛɛt ni kɛ rɛk te rɛɛt ni kɛ ka̱a̱k te rɛɛt ni kɛ pɛm ti di̱t ti jɔɔc ɛnan. Nɛmɛ te no̱o̱ŋ jɛ nɛmɛ koci kɛn diaal ci kɛ ma̱a̱t ci kɛn i̱ pek kɛ rɛɛt da̱ŋ rɛw kiɛ rɛɛt da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛɛt da̱ŋ ŋuan kiɛ rɛɛt da̱ŋ dhieec. Ɛ jɛn ku thurɛ kɛɛliw ku lɛ ben kɛɛl ɛ gɔaa koci kɛn baak diaal tin ca ruɔ̱ɔ̱l tin ca däk kä piny lotdɛ ci kɛ ma̱a̱t kɛn diaal bikɛ thur nɔ bikɛ kɛn kulɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl in di̱i̱t kiɛ min gɔaa kä dup tin la Christian ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱p kɛl kä dup tin la Christian ti ŋuan a dui̱r kɛ jɛ rɛy kuänädiɛn kɛ Baibul. Ɛ ɣöö la kɛ ruac Kuɔth la kɛn a guic ɛ la mat ruaacni ti thil luɔt kiɛ ruaacni pɛlɛ ti dee kɛn kɛ ka̱n. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö tëë mi go̱o̱r kɛn luɔtdɛ. Mi go̱o̱r raan ɣöö dee a luɔt ɣöö dee a wä go̱o̱r. Bɛ cu wä kä Baibul la wëë go̱o̱r in luɔt kä nɔmɔ. Ɛ cɛ guic i̱ duɔ̱ɔ̱r mi dee ɛ cu mi thuɔ̱k min ca gɔ̱a̱r min ci Puɔl ɛ gɔ̱a̱r Timothi kɛ jɛ. Lɛ do̱ cɛ bi wä guic kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Tha̱a̱ŋ nath la kɛn ɛ pek kɛ mi nhiam in ca gɔ̱r jɔk Baibul kä. Gua̱a̱th in ca ciök Baibul ɛ luaac thi̱n kɛ kui̱ ŋi̱i̱cni ti gööl. La raan ɛ cua guic i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn in ŋi̱i̱c Baibul ɛ kɛɛliw kɛ kui̱ ŋi̱i̱c nɔmɔ. Kui̱ ŋi̱i̱c ɛmɔ ca ŋun. Min jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö la kɛn ta̱a̱ mɔ a naŋ kä kuëndiɛn kɛ ruac go̱o̱kä. Ruac go̱o̱kä ca kuɛn ɛnɔ. Ruac go̱o̱kä ca kuɛn kä ɣöö gui̱cni ti ca luɔc jɔk Baibul kä cɔŋ cuk da̱ŋ rɛw kiɛ cuk da̱ŋ diɔ̱k bikɛ cu naŋ ala bikɛ cu naŋ ala ruac go̱o̱kä. Wuɔc kɛ ciök Baibul kä mɔ kä luɔtdɛ min thuɔ̱k kä ba jɛ wä pa̱a̱r kɛ min tuɔɔk ɛn tɛ̱̈ɛ̱mɛ. A ci mɔ a Baibul kɛɛliw. Tha̱a̱ŋ bath kɛ nɛy ti nyin ŋuan. Nɛmɛ kɛ tha̱a̱ŋdɛ ca buɔ̱ŋni ruac go̱o̱kä ti ŋuan ca kɛ jaak gɔ̱a̱rkɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ ya̱a̱p ni ŋi̱i̱c inɔmɔ. Ɣöö bi ŋi̱i̱c kɛɛl mi tɔt bi wä nööŋ gua̱a̱ bi cu loc ci jɛ ruac go̱o̱kä mɛ lɛ rɔm ɣɔn tɛ̱̈ɛ̱ bi cu rath kä duŋ tɛ̱̈ɛ̱mɛ kä. Cɛ na jakä ɣöö a buɔ̱ŋni ŋuan lo̱ŋ ba gɔ̱r ɛ kui̱ luɔcni ruacni go̱o̱kä ti la gɛrkɛ ni run ni run ni run la gɛrkɛ kɛ ɣöö ci kɛn min ci ca lar. La ka nyakɛ cuɔ̱m kɛ kɔr run ti tɔt kɛ ɣöö ci kɛn thuɔ̱k lat kɛ kui̱ kä min ci kɛn ɛ mar i̱ bi tuɔɔk. Kɛnɛ gua̱a̱th in bɛ tuɔɔk kä jɛ. Nɛn kɔn ɛn te. Nɔmɔ ɛ jɛn bumɛ kɛ jɛ mɔn ɣöö ca bi liny ni tha̱a̱ŋ ciökni Baibuli rɛy Baibulä kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä ca̱ŋ kɛɛl kiɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛɛl duundɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ba ti diaal tin ji̱ Baibul kä lat kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛɛl ba kɛ dhiɛny kɛ ti̱i̱t rɛy Baibulä kɛɛliw. Kä ba ta̱a̱ kiɛ luɔt i̱ laar ɛ jɛ dhil niɛk bä. Tuk ruac nikɛ gua̱a̱th i̱ gɔ̱a̱r kɛ buk thi̱n. Ala ɣöö luɔt kä mëë la raan ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Lotdɛ ɣöö ca bi go̱r ba ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Mɛni ram min gɔ̱r ɛ bä ɣöö ŋa. Jɛn thia̱kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ruac ka̱n kä luɔtdɛ mëë lat kɛ jɛ kä dee jɛ jakä ɣöö lat ni min go̱o̱r kɔnɛ. Nɛmɛ cɛ bum. Ci ram kɛl mi ŋi̱i̱c buɔ̱ŋni ŋi̱i̱c, mi ŋi̱i̱c duel gɔ̱rä, gaat duel gɔ̱rä dee kɔn thiec tin ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth. Cɛ kɛ jiök i̱ ɛŋu la min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ min luäk kɔn rɛy kuäänädan kɛ Baibul. Ji̱ nɛy ti ŋuan cikɛ ti ŋuan ji̱ kɛn kɛ la̱t. Raan ɛ wä pal. Yiëë gɔ̱a̱rä rɔ. Ŋäc thukni ti gööl ci thok Greek kɛnɛ thok Hebrew. Inɔ bi ram mi duundɛ mi guic ɛ bɛ lar, bi ram mi duundɛ mi guic ɛ bɛ lar. Nɛmɛ bä thiecɛ kɔn kɛ jɛ ɛn tɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bi car bä. Ɛŋu la min di̱i̱t ɛn di ka̱n ɔni kɛ Bi ruac Kuɔth ɛ la Baibol bi kuɛn ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lot rɔɔdɛ. Gua̱a̱th mɛ nyuɔth ni kɔn ɣöö mɛ nhiam canɛ Baibol canɛ kuɛn kɛɛl. Ɛ kɔn ci jaa dääk mi go̱o̱ri ŋi̱i̱c kɛ kui̱ Yecu Kritho, kɛ kui̱ däpädɛ, kɛ kui̱ ruaacni go̱o̱k, kɛ kui̱ Yecu. Bikɛ kuɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ diaal, buɔ̱ŋ diaal ti ruac kɛ kui̱ kä nɔmɔ kɛn diaal bikɛ kɔn go̱r, bikɛ jek ci bi ka̱n bok kɛl bi cu naŋ. Ruac ɛn latkɛ rɛy ŋi̱i̱cä kɛl lotdɛ bi dhil ŋa̱c kɛ buɔ̱ŋni diaal. Ɛ nyɔk bi luɔt ɛn latkɛ duɔ̱ɔ̱rni kɛ tukdɛ. Ci bi go̱r bi ba̱ny jɔɔk riet in ca lar nhiam kɛ riet in bä kɔɔrɛ. Bikɛ dhil ŋa̱c. Gua̱th ɛmɛ ɛ luɔcɛ kɔn kä mɛn cä thiec kɔn cɛɛr in ca lat ɛ ŋi̱i̱c duel gɔ̱rä ruac Kuɔth. Lotdɛ cɛ na jiök mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ amat kɛ la̱ŋ kɛnɛ luäk yiëk ɛmɛ gɔaa rɛl rɔ. Ɛ thaak ɛn thuk rɛy kuɛnädu kɛ Baibol. Ala ɣöö gua̱a̱th in thöp kɔn ɛ köp kɔn ruac Kuɔth bi kɔn ɛ kuɛn. Ci kɔn bi guic ala ɣöö gua̱a̱th mi tɔt ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi lurɔ ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ dee kɔn lɔcdan ɛ pɛl piny kɛ jɛ bi kɔn gua̱a̱th mi ro̱ŋ bi kɔn ɛ dhil ka̱m, bi kɔn ɛ ka̱m diɛnydan kɛ mɛn go̱o̱ri bi liŋ kä Baibol. Ci bi yuɛɛl ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱ri jɛ bi Baibol bi kuɛn. Bi rɔ rialikä, bi gua̱a̱th rialikä kɛ ɣöö di kuɛn kɛ jɛ. Cɛ lun ɣöö ci kɔn tɛk mi tɔt bia kuɛn kiɛ bɛ̈th kɛl mi ɛ kɛn kɔn ɣöö lɛt kiɛ kɛ kɔr kä mi kɛn kɔn niɛn. Lun ɣöö go̱o̱ri jɛ bi kɔn Baibol dhil diany kɛ ta̱a̱n ca la̱t kɔn kɛ jɛ. Kä bi kɔn dhil tekɛ gua̱a̱th mi dee kɔn Baibol dee kɔn dhil diany kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ cuɔ̱ŋ bä kɔn kä jɛn cäŋ ŋuandiɛn ɛmɛn ɣöö can ruac Kuɔth canɛ jɛ diɛny. Ɛ pɛr kɔn ciök kɛnɛ ciök, kɛ bɛ̈th kɛnɛ bɛ̈th kä buɔ̱ŋni diaal piny ŋi̱i̱c kɛ kɛl. Bi kɔn ŋi̱i̱c kɛl diɛny ɛ pɛr kɔn ciök kɛnɛ ciök kɛnɛ bɛ̈th kɛnɛ bɛ̈th. Ci kɔn bä ka̱n bɛ̈th kɛl bi raan cu ɣä wi̱i̱ ruac go̱o̱k ɛ lat kɛ jɛ i̱ jɛ ruac go̱o̱k mɛn lot ruac go̱o̱k kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Yecu jɛ kɔn com mɛn ɣöö rɛy ruaacni diaal tin ca gɔ̱r ɛ Moses kɛnɛ ruaacni göökni. Ca tin ruac kɛ kui̱dɛ kɛn diaal lotdɛ ca kɛ gɔ̱r thi̱n. Kɛ kui̱dɛ ɛ ciɛk ruac kɛ kui̱ Yecu. Ca gɔ̱r kä buɔ̱ŋni Muthɛ kä ca gɔ̱r kä ruaacni göökni. Nɛmɛ dee lut ni Baibol kɛɛliw ci ri min ci Puɔl lat Timothi. Ca ŋuk yiëë kɛɛliw kä ro̱ŋɛ kɛɛliw kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä. Kɛ kui̱c ɛmɔ thiec kɛ kɔn kɛ jɛn kuɛ tɛr mɛ bi kɔn cäŋ ŋuandiɛn bi kɔn dhil ŋi̱i̱c. Bi kɔn kuɛn na rialikä kɛ ci kɔn bi pek kɛ tha̱a̱ŋ cuŋni. Bi kɔn lieny Baibol kä jakä dunan mi gɔaa. Kä bi kɔn rɔ thiec ɣöö ŋu dee pen ɣöö bi Baibol kuɛn ni kɛ ta̱a̱ in ca liny kɛ jɛ. Ni ŋuan bath kɛn kɛ ɣöö ci kɛn Baibol ci kɛn ɛ liny kä ci kɛn cök tin ruac kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱rä kɛl ci kɛn kɛ go̱r bi kɛn kɛ ŋa̱c kɛn diaal. Cɛ ni ŋuan cu jakä bath ce̱tkɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ nɛɛn din ci li̱w. Mäni kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋ bä. So go̱r kɔn pal rɛy tëëkdan kɛ bi rɔ thiec ji̱ ɛŋu pen ɣöö dee Baibol kuɛn ni ala mi cɛɛt kɛɛliw kiɛ ala mi pɛɛr. Cɛn ciöökɛ bä ka̱n bɛ wä yäk kiɛ bä wä ka̱n mɛn cä jäk kä ciöök kɛl. Mɛn dɔ̱ŋ dee a kulɛ bath bi ciöök pa̱a̱r kɛnɛ ciöök, bi bɛth pa̱a̱r kɛnɛ bɛth kä bi Baibol ka̱n ala ɣöö latdɛ ni mi ca ŋuk yiëë kɛɛliw pɛrɛ. Ca ŋuk yiëë kɛɛliw kä ro̱ŋɛ kɛɛliw kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä cɛ bi te cok ti bi nhɔk kɛ cok ti bi lo̱k. Nɛmɛ jɛn cum Yecu ɛ kɔn a ɣöö canɛ Baibol kuɛn kɛɛl kɛɛliw ɛ pɛr. Kä canɛ riet tëë ca riet in ca lat kä jɛn ŋi̱i̱c kɛɛl ɛmɔ. Luɔtdiɛn ni nhiam bi raan a go̱r bi raan a ŋa̱c riet in ca lar kɛ nhiam kɛnɛ riet in bä kɔɔr. Inɔ nɛmɛ ɛ jɛn go̱r kɛ cuɔ̱ŋ mi kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ŋi̱i̱cä juɔkä mɛn ŋuandiɛn ɛmɛ diɛ cä ja̱ny ɛlɔ̱ŋ bi kuɛɛr kɛɛl kɔn palɛ. Lɔ tɛth koc ni yo. A lɛk ti kɛ ji̱ gua̱a̱th diɛn kui̱ ŋi̱i̱cdu mɛn la nɛy ŋi̱i̱c kɛ jɛn ciaŋ kɛ riɛk dɛl kärɔ̱. Inɛ ri kueŋ thir di kuɛ bi wä nhiam kɛ ŋi̱i̱cda ci di cu kuɛɛr in dit. Amen.